tervist, ulmikud ja sõbrad, kuulnoomad, manda, poskad ja nõnda edasi. Oleme tagasi fiktiivselt Marsil, mida on tarvis äratada. Ja tänase salvestuse juures selline erilisem point on see, et ma teen seda mitu kuud hiljem kui eelmist osa. Nimelt kõik need ilmised osad, kui ma eksin siis 16... ma näen seemne, mida ma tahan. 16 osa, mis esimese satsiga said salvestatud, neid ma tegin... Oi, ma teen mulle taskusse. Ai! See ei ole hea. Kus ma nüüd jäin omadega? Ühesõnaga, kõik eelmised osad, mis ma siiamaani ei ole üllitanud, need ma lindistasin põhimõtteliselt mingi paari sessiooniga möödunud aasta augustis, siis kui ma seda ülevaadet kirjutasin ja ülevaade ilmus ilusasti reaktori augusti numbris ära. Ja vahepeal ma olen jõudnud tekitada ka siis selle supersalajase salaprojekti ehk siis pisiblogi Runanaut, milles ma neid... Oi, mis siin juhtus? Manda Voska, nõu! Ühesõnaga korraga lendamine ja lopisemine on natukene tervist kahjustav, aga... Aga mida ma üritan öelda siin selle pika jutu kokkuvõtteks on see, et tegelikult ma ei mäleta mitte muhki, kuhu maani ma jõudsin, mis ma tegin, miks, kellega, kus ja nõnda edasi. Sellepärast, et need samusid edigi eelmisesse aastasse. Aga nüüd, kuna ma olen järjest kolme kaupa neid videoid ka ülesse pannud, ja seda siis sikeses pretensioonitus eksperimentaalses urmeblogikeses Runanaut, tulge lugeda runanautblogspot.com. Kuna mul saavad osad otsa, aga mäng ei ole veel läbi, siis siin me nüüd oleme. Mis teaks, siin on mingisugus seda teaduspäevikut või asja natukene tudeerima, ja nii nad kaovad. Et mis mul õigupoolest plaanis on olnud? Ma tean, et endale väga iseloomulikult ma lükkasin edasi põhimissiooni edenemist. Nimelt praegu juba on selle suure kaardi peal näha see suur koobas või suur kamper, kuhu me peame lõpuks välja jõudma. Aga mul on kombeks mängudes mingil hetkel, kui põhimissioon natukene liiga ligidele jõuab hakata munema. Ja siis selle munemise käigus käia igal pool ringi töllamas, teha sadat muud asja, et ainult mitte põhimissiooniga edasi minna. Nii, aga ka sõnaga, nii palju kui ma suudan meenutada, siis me oleme korraks juba põiganud siia kambrisse sisse. Me vist oleme saanud vee voolama. Seda ma mäletan, et siin nagu laava probleemistiku juures ma lõpuks sain teada või lõpuks sain pihta, et mis moodi neid ajuparasiite tööle panna. Nii, aga lähme korraks siia. Nii, mis me siin tegime? Kas siit tuli lihtsalt... Ah, siin on ka biomassi vaja toota. Nii. Ärme nüüd pihta saa... Ja, opa, oi kui tubli. Nii.
See praegu ei olnud väga tark liigutus. Nüüd me oleme tagasi siin, okei. Tagasi minna, aga no mis seal ikka. Nii, siin on meil saavutatud mingisugune suurem number. Aha, see ma tean, mis kamber see on. See on see. No, mis orge seal käib nüüd? Teda, mis mehed? See üles, kus ma siis tervistun. Okei, okay, jah, tervistun. Mul on niisugune tunne, et mul on... Oi, ma näen nüüd purikat, mis oleks hea sult alla ajada, aga sellega ma tapan nüüd midagi ära. Oh no! Ruttu, ei, ruttu. Ära jäänud sinna kinni. Juba hilja, okei. Okay. Never mind. Eks ma saan neid juoretada siin edasi ka, kui tarvis. Tundub, et mul on kõige mõttekam minna kuhugi üles otsad tagasi praegu. Ja siis siit hakata järjest uuesti alla tulema, sest kuna ma ei mäleta, mis ma tegin ja miks. See on hea nagu väikene siukene ringkäik. Läheme siis aga botaniseerima. Ära, et selles osas väga tarku mõtteid ja mõttevaldusi ei maksa oodata, et ma põhimõtteliselt keskendun küll sellele, et tuletada meelde, mis ma tegin, miks ma tegin, kus ma olin. Et nagu jah, ma olen neid panusalvestusi vaadanud küll, aga noh, mitte piisavalt. See on see kamper, kus fossiil oli vähes, see fossiil, mida ma ei leidnud. Mäletan seda. Seda vastikud nurga tagust. No, poiss, mis sa põrkad? Sa ei saa praegu kasvada, biomass on täis. Mine ära, ära raiska energiat. No, kas sa saad? Võts! Aha, see on see pime sool nii-öelda. Nii. See oli see, kus me võtsime proovi. Jõuame õue vahepeal. Siit me ei saa kaugele minna, sest tuul viskab tagasi. Läheme siit sisse, nüüd ma peaks jõudma siia külmuga seal voori varsti. Seda ma teen mäleta, kas see mingisugune jäärüsi sai siit juba ära koristatud või mitte. Nii, tuli. Ja... Pojauku! Ronja ahju! Nii, ja kas ma alustasin siit või? Ei alustanud. Okei. Okay. Nii,
ja takistusrada, kui ma õieti mäletan, on siin. See on see koht, kust on mõtet endale sõnniku korjata. Võtad, ärme sega töö tegemist. Ma ei taha su seda asja. Tööta rahus. Näed, juba on seemnenorm täis. Hoopiski teist asja, kus sa saad ainult nii-öelda otse edasi liikuda. Tähendab seda, et minu D ja A ja S vajutab see näpud on atrofeerunud. Nii, see on see reservoar, siit ma välja vist ei saa, siit on lihtsalt aken natukene katki. Siin me saime biomassid täis, see tähendab seda, et vesi sai voolama ja sai ära koristatud. Suurte torudega me juba puutusime kokku. Küll see oli praegu osa. Ai! Ei, kuidas? Lähme, kujume sulle natukene järele, vaatame, mis sa teed, kuhu sa lähed. Oi! Anu! Ei, ma ei tahtnud sult seemet röövida, ma tahtsin nüüd vaadata. Ei tahtnud segada. Nii, aga see on nüüd see koobas, kus ma ei saanud tükkaja käima seda biomassi. Vist mitte, see on juba mingi järgmine. Ma näen magma kuma. Nii, kas siit läks mingi urruauk? Muidugi läks. Aga seal läheb järgmisele. Kambrile. Okei, nüüd ma tean. Nii, siit ma saaksin välja ja baas laagrisse, aga sinna ma ei saa enne minna, kui ma olen siin pool asjad ära teinud. Okei, aga nii, läheme siis siia auku sisse, mis siis ikka? Jaa, protseduuriline muusika. Ega töötavaid muutukaid. Nii, siin on põhi, okei. Siin tuleb meil laava ja... Issand jumal! Pordu elu! Jah! Ma ei näita ennast ka! Okei, nii ja mis meil siin... Oi! Põlevad mõnda poskad, issand jumal! Neid on siin nagu tõsiselt palju! Midagi kadus vahepeal ära ja siis tuli jälle juurde. Ma ei saa kahjuks vist seda paska ei saa vist taskus ajada praegu. No, üks.
piirun liiga tundlikuks. Come on! Nii, üks nõks, kaks nõks ja... Aa! Ma saan paska taskusse ajada. Ainult, et... No jah, nüüd see juba läks ka otsi. Okei. Kus me oleme nüüd? Ah, siin. Nii et siis ma ütleksin, et järgmine peatus on siis siin see suur pirakas asi. Aga ma tahan ikka siin ka veel ära käia. Ma tahan uurida. Kas siit sai kuskile veel või? Ah, aga ma lähen kõigepealt siia ja siis... Ja siis siit kaudu teen väikse sellise lisatuuri. Ja võt, nüüd on jälle see koht, kus ma väga tahaks, et mul oleks nagu ühe koopa vaade ka niimoodi kaardina ette võtta. Ota, aga äkki see on võimalik, aga ma ei tea. Nii. Ai, mitte väga. See suum ei ole piisav selleks. Okei. Okay. Never mind. Laseme edasi. Aga miks ma nüüd järsku siin olen? Väga huvitav. Kas seal siis otse tee läheme? Nagu... Kaart paistab viitab, et läheb. Nii, kuku. Tähendab ära kuku, aga sujuvalt. Hästi rahulikult. Oi, issand jumal! Massi mõrv! Oi! Okei, nüüd ma võtan küll selle komposti ära siit. Tähendab. Laava sisse. Ai, ja mina ka eroni laava sisse. Magma. Nii. Kas ma tulin siit või ei tulnud? Müsteerium. Aha, võt nii. Nüüd ma jõudsin õigesse kohta. Ühesõnaga, siin me saame ilmselt kolleegilt igasugust juttu kuulda vahepeal. Ja tubli pois söö. Kosu. Anname mõned veel. No kas sa saad? Persi põleb. Okei, see koht ei olnud elurikkuse arendamiseks võib-olla kõige optimaalsem. Ja nagu eriti hea, kui ma saaksin ühe selle asja kasvama ka panna. Ja, mis sul öelda on, no? Nii, ühesõnaga, otsime pinnast üks. Ja siis... Kaks... Tähendab, ma saan aru, et ma ei ole seda ammu mänginud, aga hiir katsume nüüd käituda, on ju. Väga tuli. Thank you.
esmane kiire seemneallikas olemas. Mingisugune ringlus hakkas juba käima. Ja nüüd mida ma tahan teha on see, et ma tahan võimalikult palju neid hõljuriisikuid panna. Nii, selleks me võtame sõnniku. Viskame partsuga vastu maad. Mis mõttes see ainult päätis selle ära? Häbematus. Nii, hakka paisuma. Ma tahan ajada selle seemne sinna alla teise sellesse. Ei. See ranits ei ole üldse hea selle üldse hea juhitamusega. Nii, ma nüüd ei tea täpselt, mis siin avanes, aga... Keegi situb ülevalt kaela. Okei, vaatame natuke ringi. Nii, siit läheb kuhu? Issand jumal, kus me nüüd oleme? Okei. See on siis... See on siis see, kus ma enne olin, aga lihtsalt mingi väga, väga põhja... Ei, see ei ole see, kus ma enne olin. Biomass 1. Mingi uus koht. Okei, siia me tuleme tagasi, kui ma olen natukene mõtteid kogunud. Tutvume selle koopaga natuke põhjalikumalt. Ma ei hakka praegu kolleegiga juttu ajama, lasta kogub mõtteid. Selle koha peal ilmselt saab juttu ajada. Nii, mis meil siin on? Teeme natukene seda üldse eiret siin. Elurikkuse kadu, kuidas te julgete? Sinna ei tahaks otsa kukkuda, eks ole? Nii, siin meil lirtsub magmat. Jaa, siin on siiski tule vett kaela. Väga tuli. Nii, ja siit paistab nagu läheks koopa suu kuhugi järgmise kohta. Kus me nüüd oleme? See on see. Okei, see on siuke viljakas porduel koht. Nii, miks biomass langes? Poisid, paljunema. Ega ma vist ei ole sellele koopale ka siukest väga korraliku tuuri peale teinud. Siuke tunne. Ei ole nagu sellest maastikust praegu väga, väga head ülevaadet. Või noh, sellest tunnetust ei ole, et siin kus on. Nii, siit üles rohkem ei saa. Siit läheb järgmisele levelile. Ja siin meil ilmselt midagi plahvates ja ultmata voskasid sai surma ja siis sellega seoses või nad läksid laava sisse ja sellega seoses elurikkus kohe vähenes või tähendab, biomass, aga point.
ei, sa ei lähe sinna sisse, sa ei lähe võrsak põletama. Nii, läheme siia. Või, kui ma saaksin selle siia lükata, vat jaa, jee, mine alla poole. Ma ei tahtnud seda nii kaugele lükata üldsegi, ma tahtsin seda lükata natuke madalamale. Paras jagu siia tahtsin lükata. Ja siis sinna ka. Siia ka. Ei! See on praegu see navigatsiooni harjutus. Jalgpall. Oi! Neid seal ei tohi järritada. Nüüd ma sinna tahaksin kõik need lapikesed, mis praegu on nagu ülespoole näoga. Tahaksin need... No, kas mulle kukub ka midagi siit? Ma tahaksin need lükata täis, neid samuseidki hõbedasi seemneid. Ei, ära! Ai! Nii, ärme nüüd tõmble. Jaa. Tagasi rahulikult, hästi rahulikult. Väga huvitav, et neid õljurseem, neid väidid ei taha. Juba ta läks. Ma saan aru küll, et nende hõljukitega tuleb parem, kui on asi kaose hooleks jäetud, aga ikkagi tahas nagu kontrollida natukene, mis siin kujundada oma väe järel. See on minu mängi, tema peab minu sõna kuulema. Nii, läheme terveneme ja siis tuletame meelde, mis oli tegevuskava. Aha, nii, me oleme praegu siin. Ma tean küll, et ka paremini see õnnestuks siis, kui see tüüp nagu pungub täpselt õige koha peal, mis on
varem või hiljem tegelikult päris tõenäoline juhtuma, aga... See mäng muuhulgas lisaks sellistele suurte mittelineaarsete süsteemide toimimise õpetamisele õpetab väga hästi ka seda, kuidas looduslikud protsessid ei ole nii-öelda otse analoogmõjudega, et kõik on natuke kaude ja ümber nurga ja nii edasi. Mitte, et sa ei saaks süsteemi mõjutada, aga sa saad neid mõjutada teiselt poolt. Jaa, palun mine sinna. Kollasesse enne ma võtaksin siit küll ära. Okei, nii ärme persest musta teeme niimoodi. Varud täis, mul on sõike tunne. No, hiir käitub ilusti. Ma saan teda. Issa, mis upitamine, urvitamine siin toimub. Neli, üks mooks veel. Okei, hiire vähem tundlikuks. Vanemine vist natukene töötas. Ja siia ma jään passima. Joink. Nii, nüüd on minu süda rahul. Ma lähen tagasi siia suurte kambrisse. Mitte, et ma mäletas, kus kaudu sinna sai, aga no ütleme, et kuskilt siit poolt. Jaa, muidugi. Oli mul vaja siia ronida. Aga õnneks... Teie seal... No. Siit oli läbi pääsva. See ei küll ei ole linnavea. Okei, tuleb liiga teine auk. Lõvelt nii ravima. Ja rohtun paska taskusse ei mahtu. Oh-oh. Aga jah, ütleme, et see on okei, et nad siin niimoodi vahepeal vähenevad. Jah, okei, nii nüüd ma olen ühe koha peal. Ja kuna ma nüüd hakkan süvendatult seda kuubast uurima, siis ma teen sellele pikale sissejuhatavale osale siin julmad lõpu peale. Järgmises osas hakkame juba jälle tõsiselt teadust tegema. Aga see oli jah selline uimerdav sissejuhatus. Aitäh, et ära kannatasite. Võibolla näeme jälle. Tšau!